Боны хуыздӕр арфӕтимӕ эфиры сӕумӕрайсомы равдыст ӕмӕ нӕ сфӕлдыстадон къордимӕ мах бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уын балӕвар кӕнӕм райсомы хуыздӕр ӕнкъарӕнтӕ. Радзурдзыстӕм тынг цымыдисаг хабӕрттӕ. Ирон национ культурӕ хъӕздыг у, йӕ бахъахъхъӕнын нӕ сӕйраг хӕс у. Уыцы хӕсыл хъуыды кӕнгӕйӕ дӕр нӕ студийы уазӕг райдыдта кӕнын цымыдисаг дзаумӕттӕ. Цавӕртӕ, уый та мӕхимӕ дӕр цымыдисаг кӕсы. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсомы студийы уазӕг у Ксойты Виталик дӕ райсом хорз. Дзӕбӕх у. Виталик, цыдӕр цымыдисаг дзаумайы ӕрбацыд, уый фӕстӕдӕр афӕрсдзынӕн, нӕ? Фӕлӕ фылдӕр хатт мах фенӕм дӕ интернеты сыфты, фенӕм мах сахӕттӕ. Мӕ кӕд сӕ райдыдтай кӕнын, цымыдисаг хуызтӕ сты, ӕмӕ ма радзур, куыд цы хъуыды, куыд ӕрцыд ӕмӕ кӕд сӕ райдыдтай кӕнын? Сахаттӕ аразын иу 12 азы бӕрц ӕмӕ алыхуызӕн темӕтӕ сты ӕвдыстон сӕ иу размӕ дӕр равдысты дӕр сты мӕнӕ хуымӕтӕг равдыст куы вӕййы уӕддӕр мӕм вӕййынц алы хуызтӕ фӕлӕ дзы фӕстаг рӕстӕг ӕндӕр хуызӕн хъуыдытӕ дӕр фӕзындис ӕмӕ уыдон тыхджындӕр арӕзт цӕуынц раздӕр уӕдтӕй уымӕн ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ мӕнӕ зӕгъы цыдӕр сарӕзтай фӕлӕ уый куы аразай, хъуамӕ хъуыды кӕнай, иннӕтӕ сараздзынӕ ӕмӕ дзы ӕрхъуыды кодтон ма уым бирӕ тыхджындӕр дзаумӕттӕ сӕ хуызтӕ дӕр ӕндӕр хуызӕн уыдзысты, фӕлӕ ма дзы сӕ конд дӕр уыдзӕни тынг тыхджын арӕзт, хуыздӕр материалтӕй. Ӕмӕ цӕмӕ райдыдтай кӕнын ды сахат? Сахат цымыдисаг у, уымӕн ӕмӕ йӕ куы аразай, уӕд кӕрон ын нӕй йӕ хъуыдытӕн. Мӕ дзы цасфӕнды ӕрбас у дӕ бон хъуыды кӕнын. Зӕгъӕм, мӕнӕ дуармӕ лӕууын уӕддӕр хъуыды кӕнын мӕ сахаттыл, мӕнӕ искӕимӕ уӕддӕр сахат мӕ хъуыдыйы ӕндӕр ницы ис. Афтӕ у зӕгъӕм уӕд. Ӕмӕ зӕгъӕм, фыццаг хатт куы скодтай, уыцы бон ма хъуыды кӕныс, стӕй цавӕр хъуыды уыд дӕ сӕрмӕ райдыдтай ды сахат кӕнын фыццаг хатт мӕнӕ? Фыццаг сахат уый размӕ дзырдтон фыды фыдарӕзт тӕбӕгъ ӕмӕ къоппа ӕмӕ сӕ уымӕй райдтон, фӕлӕ афтӕ дзы арф ныппырдзынӕн сахаттӕ аразӕгӕй, зӕгъгӕ, ӕртӕккӕ ма афтӕ хонын сахаттӕ аразӕг, зӕгъгӕ, афтӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Фӕлӕ адӕмӕн цымыдис уыдис ӕмӕ ӕз дӕр адӕмӕй куы цы агурой ӕмӕ сын цымыдис куы уа, уӕд мӕн дӕр уый тыхмӕ дӕтты ӕмӕ фылдӕр-фылдӕр дзы архайын. Ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн дӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Нӕ дуджы арӕхдӕр райдыдтой кӕнын национ гъуызтӕ. Дарӕсы мидӕг дӕр, стӕй исты хабӕртты мидӕг дӕр уыцы хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы дӕуӕн дӕр. О, махмӕ бирӕ адӕм ис, ӕрмӕй чи кусы, ахӕмтӕ ӕмӕ мын ӕхсызгон у рӕстӕгӕй мӕнӕ бирӕ рӕтты вӕййын равдысты, фӕсарӕн дӕр вӕййӕм, афтӕ у зӕгъӕм уӕд. Ӕмӕ дзы мах дзаумӕттӕй цымыдисагдӕр нӕ вӕййы. Махмӕ вӕййы хъӕдӕй, ӕфсӕйнагӕй, сӕракӕй, нымӕтӕй, алы алы материалӕй конд дзаумӕттӕ ӕмӕ иннӕтӕй нын цауддӕр нӕ вӕййынц бирӕ хуыздӕр. Абон та ӕрбахастай мӕ сабибонты ӕрхъуыды кодтон, уый тыххӕй мӕ ахӕм цыдӕр дзаума федтон хъӕуы. Мӕ нана-иу кодта, мӕнӕ цы рбахастай, иуӕй-иу хатт кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ цы уый дӕр ма нын радзур. Абон та ӕрбахастон арахъуадзӕн. Ӕдзухдӕр сахаттӕ ӕмӕ сахаттӕ бӕлвырд куыст хъӕуы, ома мӕнӕ сахат, зӕгъгӕ, цӕмӕй дзы хуымӕтӕг бынӕттӕ дӕр ис, фӕлӕ дзы фылдӕр кусын хъӕуы. Ам та кӕмдӕр хуымӕтӕгдӕр мӕ бон дзы у цыдӕр асайын. Ӕмӕ гыццыл уый тыххӕй у, фӕзӕгъынц мын стыр ма сараз, фӕлӕ мӕ нӕ фӕнды стыр аразын, зӕй мӕхӕдӕг хуыпп дӕр никуы акодтон. Ӕмӕ Ортел фыстдӕр и бӕрц, зӕгъгӕ, ӕмӕ цымӕ бӕрц та цӕмӕ? Бӕрц хуыйны, ома амӕй цы рацӕуа, уымӕй фылдӕр нуазӕн нӕй. Раздӕр хосӕй хуыдтой, фӕлӕ дзы адӕм Арф хъуыды дзы. Адӕм куы нал фефсӕдынц, зӕгъӕм, бӕрц куы нал фӕзонынц, уӕд уый тыххӕй бӕрц уый тыххӕй хуыйны. Бирӕ фӕархайдтон, цӕмӕй цӕмӕй диссаг уа. Се ппӕтӕй зындӕр дын цы уыди ацы хабары? Се ппӕтӕй зындӕр уыдис мӕнӕ йӕ бӕлӕгъы бын цы къалиутӕй ходон саразын, хом бирӕ ратыхстӕн алы къалиу дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ къухы иу мин хатты уыдис, цӕмӕй сӕ равзӕрстаин. Мрам та ис лӕвар раздӕр-иу уазӕгуат исты куы цыдис, кӕмӕ цыди, уӕд ын-иу исты лӕвар кодтой адон. Исты кӕд цымыдис уӕд сӕ райхал. Арфӕйаг фыстытӕ ӕмӕ уыцы арфӕтӕ цӕуы. Фыстытӕ? Кӕд дын цымыдис уӕд ӕй райхалдзиу. Гӕнӕн ис ма сӕ райхалон. Ӕдзух нӕхӕдӕг фӕкӕнӕм лӕвӕрттӕ, афтӕ фыццаг хатт ма кӕныс лӕвар, бузныг. Цыдӕр цымыдисаг. Ӕвӕццӕгӕн, исты нысан кӕнынц мӕ сӕ О, кӕнынц, стӕй дзы йӕ фыст дӕр ын бакӕс. Ӕмӕ дзы уыцы фысты амонд уӕд. Амонд фыст у, не мбарын. Амонд. Ам дӕр фыст и, иннӕуыл дӕр. Ам та фыст ис. Уым дӕр амонд фыст ис. Ам дӕр амонд, нӕ? Бузныг, стыр бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ иннӕ равдысты фендзынӕ мӕныл. Ныхас дӕттын, дзырд дӕттын. Хорз. Йӕ иумӕйаг формӕ чи, уый дӕр амонӕг у цыдӕр амонӕг, и фӕстӕ дын ӕй бӕлвырддӕр зӕгъдзынӕн. Мын афтӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн? Нӕ, йӕ иумӕйаг, ома йӕ... Мын афтӕ, мын афтӕ? Нӕ, йӕ иумӕйаг хуыз. Куыддӕр сӕ баиу кӕнын хъӕуы. Ӕддаг хуыз, ӕддаг. Хорз-иу фӕстӕ мын цы радзурдзынӕ. Бузныг, стыр бузныг. Ныртӕккӕ дын федтам дӕ цымыдисаг куыст арахъуадзӕн ӕмӕ мӕ цӕстыл ауад спектакль Пашайы фӕндон ис дзы скъуыддзаг мӕм иумӕ бакӕсӕм, нӕ? Кӕд ис кӕнӕм. Фӕрӕстӕджы арахъ рауагътон, уӕд мын Габрушкан ма уадза. Рӕсугъд! Аллах, Аллах, Аллах! Ӕмӕ дын дӕ хорзӕхӕй утыппӕт нӕхтор кӕм уыди? Фӕрӕз загътон. Нӕ дыууӕ мӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ иу царахъы тыфӕй мӕ ныммӕрдцыдтӕн. Мӕ сӕры смидӕг ис ӕмӕ ма дзы чердӕм фӕуон, нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн та фыццаг уӕнӕй ахуыпп кодтай, нӕ? Ницы дзы ахуыпп кодтон, ӕд Гаврушканмӕ. Виталик, дарддӕр та цавӕр фӕндтӕ ис дӕ уды ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма исты хуызы дзаумӕттӕ кӕндзынӕ, ӕндӕрхуызон гӕнӕн ис ӕмӕ кӕд ис, кӕд ис ахӕм фадат, уӕд ма цы раргом кӕ дӕ хъуыдытӕ? Хъуыдытӕ мӕм бирӕ ис, уыдон дӕр сахаттимӕ баст сты ӕмӕ се ппӕт раргом кӕнын ныртӕккӕ ӕвӕццӕгӕн нӕу, фӕлӕ дзы ис ахӕм дзаумӕттӕ, ахӕм сахаттӕ ӕмӕ афтиддӕр уыдзысты Ирыстоны. Ӕмӕ Уӕрӕсе дӕр не стӕм, ӕвӕццӕгӕн дуне дӕр ӕргом зӕгъдзынӕн, ахӕм арӕзт уыдзысты бӕлвырд. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, бирӕ ӕвӕццӕгӕн иннӕ бӕстӕты дӕр ис дӕ куыстытӕ. Ӕмӕ се ппӕтӕй цымыдисагдӕр адӕм, зӕгъӕм, кӕмӕ ис ныртӕккӕ дӕ куысты, чи сты? Цымыдисаг куы зӕгъӕм, уӕд зӕгъӕм, нӕхиуӕттӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ нӕхи адӕмӕй уӕлдай дзы бирӕтӕ ис, мӕнӕ Кабаева, Кабызон, уыдӕттӕ бирӕ-бирӕтӕ сты. Матвиенко, зӕгъӕм, се ппӕт афтӕ рӕсугъд нӕу ӕвӕццӕгӕн дзурын, фӕлӕ Иуӕйтӕ, гъо, бирӕтӕ. Бузныг райсом нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цӕгӕйдӕр мӕ сабибонтӕ мӕ цӕстытыл ауайын кодтай, тыххӕй мӕ ма хъуыды кӕн, афтӕ бынтон ахӕм рӕсугъд нӕ уыд. Махӕн къаддӕр уыд, стӕй афтӕ цымыдисаг нӕ уыд, фӕлӕ хъуыды ма кӕнын, махӕн дӕр нӕ цӕхӕрадон ахӕм дзаума уыд. Мах-иу бафтыдтой мидхӕссӕн, мӕнӕ бӕлӕгъмӕ мидхӕссӕн, ома цӕмӕй мӕнӕ йӕ хӕтӕл ӕрхуыйӕ уый уазал кӕна. Фӕлӕ мын ныртӕккӕ исти куы зӕгъид, цума мит ӕрбахӕсс, ма рак рауадзӕм, зӕгъгӕ, уӕд нӕ зонын цин зӕгъид. Бузныг, стыр бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Мах та дын уӕдӕ дӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд уынӕм, ахӕм амонд. Дзӕбӕх ут. 1649 азы Уӕрӕсейы паддзах Алексей Михайловичы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы фӕзынд зынгхуыссынгӕнджыты къорд. Раст зӕгъгӕйӕ сӕм сӕрмагонд ахуырад нӕма уыд, фӕлӕ сӕ хӕс уыд адӕмы зынгсирвӕзтӕй бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ цӕст дарын, цӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. 350 азмӕ сӕ архайд сси ӕцӕг дӕсныйад. Абон у ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕдыл министрады хайад. Бӕрнон кусджытӕн абон у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ӕмӕ нӕ студимӕ дӕр бахуыдтам, артимӕ тох чи кӕны, уыцы хъӕбатыр лӕппуйы. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ сӕумӕрайсомы эфир уазӕг у Касаты Руслан. Дӕ райсом хорз, Руслан. Дӕ райсом хорз. Фыццаджыдӕр дӕр дын арфӕ кӕнын дӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй. Куыд мӕм кӕсы, афтӕ дӕ куыстуат тынг зын куыстуат у. Алы бон дӕр ды сымбӕлыс адӕмы зындзинӕдтимӕ ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, дӕ куысты се ппӕтӕй зындӕр цы у? Куыд ӕй загътай, афтӕ адӕмы зынтӕм кӕсынмӕ. Уый тынг зын у. Кӕйдӕр исчи фыдбылызы куы бахауы ӕмӕ адӕймаг уый цӕстӕй куы уыны, уӕд ӕй йӕ зӕрдӕмӕ тынг бауадзы. Мӕ адӕймагӕн тынг зын вӕййы. Уӕлдай зын ма вӕййы, дӕ бон ын феххуыс кӕнын куы нӕ уа, уый та ма уымӕй зындӕр вӕййы. Ахӕм уавӕр дӕр вӕййы. Тынг гыццыл, фӕлӕ уӕддӕр мӕ лӕгӕн уымӕй зындӕр ницы вӕййы. Дӕ фарсмӕ йын фенын дӕ бон фӕкӕсын нӕу. Ахӕм дӕсныйад дӕхӕдӕг равзӕрстай? О, мӕ фыд бирӕ азты фӕкуыста уым, арӕх-иу мӕ раласта. Мӕ уыцы куыст мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уыдонмӕ гӕсгӕ лӕг дӕр бирӕ цӕуылдӕр сахуыр и. Царды ын аргъ кӕнын, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр мӕ фӕндаг ссардтон. Ӕмӕ Зӕгъӕм, афтӕ фӕсмон никуы фӕкодтай, ахӕм дӕсныйад уӕддӕр тынг зын дӕсныйад у мӕнмӕ гӕсгӕ. На, фӕсмон никуы фӕкодтон. Ӕцӕгӕн фӕсмон кӕны, йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн нӕ цӕуы, йӕ куыст, уыцы адӕм. Ӕз ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Мӕн мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕз та ма скусын. Ды кусыс зынгхуыссынгӕнӕгӕй ӕмӕ адӕмӕн ххуыс кӕныс, уый тыххӕй дын мах бузныг дын зӕгъӕм. Зӕгъ-ма мын, фылдӕр хатт цӕмӕ рауайа ахӕм хабар адӕммӕ, цӕй тыххӕй? Уавӕртӕ алыгъуызон вӕййынц. Фыццаджыдӕр афтӕ худӕгӕй зӕгъӕм хӕлиудзыхдзинады тыххӕй. Кӕмдӕр иту ныууагътой, кӕмдӕр пецы сӕрыл исты ныууагътой, исты хӕринаг ныууагътой ӕмӕ искӕдӕм сӕ ӕндӕр хабӕрттӕ ма уыдзысты. Ма афтӕ зын рацыдис, хӕдзар ссыгъди. Науӕд сӕ ток арызтой, ӕмӕ йӕ ӕвзӕр сарызтой, ӕмӕ йӕ уый тыххӕй дӕр токӕй искӕй ныццавта ӕви йӕ дзыхы ракалдта. Ну, уый фӕстӕ уый фӕдыл судзы хӕдзар дӕр, судзы кӕрт дӕр, судзы алцыдӕр. Ӕмӕ ахӕм хабар куы рцӕуы адӕймагыл, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдай тыхст вӕййы ӕмӕ уыцы тыхстдзинад уын уӕлдай зындӕр уын нӕ вӕййы баххуыс кӕнын адӕймагӕн, афтӕ куы ратыхсы, уӕд? О, адӕймаг уӕддӕр адӕймагмӕ уӕлдай хатт ратыхсы арт куы фены, уӕд дынджыр арт. Ӕмӕ алчидӕр тыхсы йӕ бинонтыл, йӕхиуыл. Ӕмӕ ахӕм уавӕры хъуыды кӕнын хъӕуы сӕрӕй. Ӕмбарын ӕй, адӕймаг тыхсы, фӕлӕ Фыццаджыдӕр хъӕуы сабыр, дӕхи сабыр кӕ, ӕмӕ фыццаджыдӕр дӕ фарсмӕ чи, дӕхӕдӕг ӕддӕмӕ рацу, ӕмӕ кӕдӕм хъӕуы, уырдӕм бадзур. Цӕмӕй уже мах ӕрбацӕуӕм ӕмӕ нӕ хъуыддаг бакӕнӕм. Ӕмӕ мах ӕрцыдмӕ та цӕмӕй мах ӕнцондӕр уа, уый зӕгъ, цы дзы и, куыд дзы и, кӕд ма дзы Хуыцау бахизӕд адӕм ис фыццаджыдӕр уый. Дарддӕр уже мах бар бауадзын. Руслан, зӕгъ-ма мын, уӕд адӕмӕн афтӕ ххуыс чи кӕны, уый та йӕ райсом куыд райдайы? Се ппӕтӕг райдайынц афтӕ. Райсоммӕ рабад. Цавӕр хъуыдытӕй? Ницы, райсоммӕ алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иухуызон хъуыдытӕй. Райсоммӕ рабад, дӕхи бафӕдзӕхс, дӕ куыстмӕ рацу, дӕ куыст бакӕн, ӕмӕ изӕрӕй дӕ бинонтӕм дзӕбӕх ӕрбацу. Мӕ райсомӕй фылдӕр цы уарзыс, ацы мын цай ӕви къофи? Ӕвӕццӕгӕн къофи. Къофи. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд къофи, уӕд мыдимӕ нӕ ӕнӕ? Мыдимӕ та чихорӕй чай. Цай, не? Уӕдӕ мыды кой дын хуымӕтӕджы нӕ ракодтон, ис нӕм ӕрмӕг. Мыдыбындзтимӕ та чи кусы, ахӕм адӕймагмӕ атезгъо кодтам, ацыдыстӕм йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕгмӕ, иумӕ бакӕсӕм нӕ арайсом. Ныртӕккӕ йӕм бакӕсдзыстӕм. Мыдыгӕсы куыстӕн рагӕй дӕр стыр аргъ кодтой, кӕд фыццаг бакастӕй ӕнцон у, уӕддӕр дзы бирӕ фыдӕбон ис. Томайты Аслӕнбег мыдыбындзытӕ дары 40 азы онг, йӕ дӕсныйад бирӕ уарзы. Нӕлгоймаг куыд дзуры, афтӕмӕй бындзытимӕ кусыны сусӕгдзинӕдтӕ куы зонай, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Сӕ цард сын куы базонай, бындзытӕн диссаг сты. Уый низы хуызӕн у, зӕгъ. Зӕгъӕм, бындзгӕс нӕма, нӕма федтон, что не бындзтӕ дардтам, не бындзтӕ амардысты ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ нал скодта, зӕгъгӕ. Аслӕнбегмӕ ныртӕккӕ ис 300 мыды чыргъӕды. Мыдыбындзыты бинонтӕм хауы ӕртӕ уӕладзыджы. Иу вӕййы 3000 мыдыбындзы. Фыдӕбонджын бинонтӕ куы уой, уӕд иу сезонмӕ ӕрхӕссынц 20 килограммы мыд. Цӕмӕй мыд сӕмбырд кӕнай, уый тыххӕй ӕппынӕдзух бындздонмӕ зилын хъӕуы, архайын хъӕуы фӕздӕгимӕ. Уӕд буарыл нӕ фӕхӕцынц. Уымӕ гӕсгӕ мыдгӕсӕн семӕ ӕнцондӕр кусын вӕййы. Афтӕ ма лӕмбынӕг йӕ хъус дары, цӕмӕй мыдыбындзытӕ фылдӕр кӕной ӕмӕ мыггаг парахат кӕна. Уый тыххӕй Аслӕнбег дары сӕрмагонд мыдыбындзыты. Бындзимӕ дзӕбӕх куы нӕ бакусай, куы нӕ бацӕттӕ кӕнай низтӕм куы уа, ӕмӕ уӕд ницы рцуддзынӕ, ницы райсдзынӕ. Чыргъӕдмӕ куы бацӕуон ӕмӕ чыргъӕд куы байгом кӕнон, уӕд ӕй уайтагъд базондзынӕ, схъуаг у. Бындзы куы нӕ уа, чыргъӕд куы байгом кӕнай маймӕй, допустим, ӕмӕ йӕ тӕккӕ дзаг куы нӕ уа, уӕд значит уыцы бындзытӕ цыдӕр кӕнынц, фӕкӕсын сӕм хъӕуы. Азӕй-азмӕ мыдыбындзытӕм зилын зындӕр у, уымӕн ӕмӕ быдырты пырх кӕнынц алыхуызон хостӕ. Мыдыбындзытӕ дзы фӕхъӕстӕ вӕййынц ӕмӕ амӕлынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ Аслӕнбег йӕ фырт Аланимӕ аласы ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Сӕрмагондӕй та Акъасимӕ, Сусхъӕдмӕ, Дӕргъӕвсмӕ ӕмӕ Хъобаны коммӕ. Ӕлборты Алисӕ, Дедегкаты Маирбег, сӕрмагондӕй программӕ «Сӕумӕрайсомӕн». Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ ӕрмӕг куы бакастӕ, уӕд фылдӕр уарздзынӕ мыд куыдтӕм кӕсына. Ӕз та райсомӕй уарзын ацы мын цай мыдимӕ. Зӕгъ-ма мын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зындзинӕдтӕм куы кӕсай адӕймаджы зындзинадмӕ, уӕд дӕхимӕ нӕ исыс ӕмӕ сымахимӕ исчи кусы, цӕмӕй уыцы зындзинадӕй куыддӕр фӕхицӕн уай, исты психолог, зӕгъӕм? О, кусынц. Мӕнӕ мӕхӕдӕг кӕм кусын, афтидӕр мӕхӕдӕг нӕ фӕлӕ главный управленийы дӕр нӕм ис психологтӕ. Сӕ куыст хорз зонынц, адӕмимӕ кусынц. Уӕлдай хатт адӕймаг куыстӕй куы рбацӕуы зын уавӕртӕ куы фены, уӕд уыдонмӕ бацӕуы, уыдонимӕ бакусынмӕ кӕмдӕр адӕймагӕн йӕ уд дӕр срогдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ сӕ куыст хорз зонынц, уый махӕн у Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мах алхатт арӕх цӕуӕм. Афӕдз иу хатт семӕ хъуамӕ ныхас бакӕнӕм, хъуамӕ нын уыдон нӕ ӕнӕниздзинад феной. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ кусӕм мах дӕр. Фӕлӕ уыдон дӕр дзӕбӕх хорз ӕххуыс кӕнынц. Цӕмӕй ахӕм куыстуатмӕ бацӕуай, уый тыххӕй адӕймагмӕ хъуамӕ цавӕр миниуджытӕ уа, дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр хъуамӕ зӕрдӕхӕлар адӕммӕ. Дӕ куысты уарзай. Цӕмӕй дӕм фидар ныфс уа, мӕ кӕдӕм цӕуыс, мӕ цы куыст кӕныс, уый хъуамӕ дӕ зӕрдӕ ӕмбарай ӕмӕ дӕ сӕрӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕлгоймагмӕ та йӕ нӕлгоймаджы цӕсгом ӕмӕ йӕхӕдӕг. Фыццаджыдӕр адӕймагмӕ хъуамӕ йӕ миниуджытӕ уой, цӕмӕй куса, уый. Ӕмӕ ир зӕгъӕм, ахуыр рӕстӕг искуы ахӕм хабар уыд, зӕгъӕм, афтӕ загътай, нӕ, мӕ дӕсныйад нӕу, зӕгъгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Фондз азы дзы фӕдӕн. Мӕ уыцы фондз азы иу аз дӕр, иу бон дӕр нӕ никуы фӕфӕсмон кодтон. Иуырдӕм бахаудтӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ цыди йӕ фыццаг бон, йӕ фӕстаг бонмӕ. Ӕмӕ афтӕ бирӕ уыд, исчи демӕ ахуыр кодта кӕнӕ куыста ӕмӕ стӕй уыцы куыстуатӕй рацыд? Куыдз ахуырмӕ уыдыстӕм, уыдыстӕм 200. Фестӕм та 164-ӕй. Мӕ сӕ фылдӕр чи кӕйдӕр чидӕр нал бафӕрӕзта, кӕмдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцыдис. Алкӕмӕн дӕр ӕцӕгӕн йӕ цард, йӕ фӕндаг йӕхи у. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Ӕмӕ зӕгъӕм, ахӕм дӕсныйад куы равзӕрстаис, уӕд та кӕдӕм ацыдаис? Цавӕр дӕсныйадмӕ? Ага. Нӕ арӕхсгӕ лӕг цӕмӕдӕрты кӕны, фӕлӕ уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр кусы. Йӕ цард цӕуыл конд у, йӕ мӕнӕн цы загъди, зӕгъгӕ, иуыл. Ӕмӕ ма хъуыды кӕн, зӕгъӕм, фыццаг хатт куыстуатмӕ куы бацыдтӕ ӕмӕ фыццаг хатт куы рцыд искӕуыл ахӕм зын хабар, уыцы бон ма хъуыды кӕныс ды? Фыццаг хатт уыди дынджыр хӕдзар сыгъдис мӕ дзы уыди ӕртӕ этажы. Дынджыр бинонтӕй цардысты. Махсӕн хорз мӕ иуылдӕр цӕттӕ ракодтам, ничи фӕзиан ис, никӕмӕн дзы ницы уыди. Фӕлӕ арт сыгъди тынг. Ӕцӕгӕм цард кӕронмӕ бахъуыды кӕндзынӕ. Дӕ бон у раарфӕ кӕнын абон бӕрӕгбоны фӕдыл. Де мкусджытӕн кӕд дӕ фӕнды, уӕд? О, фыццаджыдӕр арфӕ кӕн нӕ ветерантӕн. Чи нӕ сахуыр кодта, ацы фӕндагыл нӕ чи сӕвӕрдта, сӕ цардамондон байуӕд. Уӕдӕ махӕн та къаддӕр куыст, адӕмӕн ӕнӕниздзинад ӕмӕ ма бирӕ хорз сты. Бузныг, стыр бузныг, райсом махмӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Цӕгӕйдӕр уын къаддӕр куыст куыд уа, ахӕм арфӕ уӕд. Кӕд исты куыст уа, уӕд та алы хатт дӕр ӕнӕнизӕй куыд рацӕуой адӕм уыцы хабарӕй, ахӕм арфӕ дӕр. Бузныг. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ нӕ равдыста кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, зӕрдӕ дарӕм, махӕн куыд ӕхсызгон уыди, сымахӕн дӕр афтӕ. Уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй, ӕнӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй ӕрвитут.